Yathano, yathano, ngongole ayikonzatu, ngongole yazoipa yathano. Yesu afafaniza wotsuka mtima wanga, analipira ngongole yathano. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 28 May 2025, muvi wachiponyeponye, magulu anayi anthu opemphera. Subtopic today, gulu la anthu lokhala ngati nthaka ya miyala. Mabhuku ena kulemba kuti pathanthwe. Tiwerenge tonse bwanji bhuku la Mariko, Mariko chapter number 4, tiwerenge verse number 16. Mawu apamwamba, kumasulira kwa fanizo la ofesa. Verse number 16 akuti, ndipo momwemonso iwo ndiwo amene afesedwa pa thanthwe, atamva mawu awalandira pomwepo ndi kusekerera. 17 Ndipo alibe mizu mwa iwo okha, koma akhala kanthawi. Pamenepo pakudza masautso kapena mazunzo chifukwa cha mawu, pomwepo akhumudwa. Tipemphere. Atate, mdzina la Yesu, tuyamikani, kupasani ulemu, chifukwa inu ndi loya wa maloya, mwini chilengedwe chonse. Mulungu, zikomo chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu. Tilankhuleni, phunzitsani Mulungu, dzudzulani, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Omvera, dzulo tinali pano ntupitiliza kufukula kudziko kuno. Opemphera alipo ambiri, opita kutchalichi ndi ambiri. Ndiye wiki ino tifuna tiagawe anthu amenewa magulu anayi. Dzulo tinaona ife kuti kuli gulu lina lopemphera lokhala ngati munjira. Ndiye tinaona kuti mawu a Mulungu amagawidwa, koma dzimagwera pa mtunda, sidzimamera. According ndi fanizo limene ku buku la Mateyu, kuti dzimabwera mbalame nkudzatola chimene chafesedwacho mvula isanagwe nkomwe, dzimapeza kuti mbewu ija yatoledwamo. Ndiye kuti mkati mulibemo mawu, palibe chimene mkati chiyenda cha ubeliever. Believercho palibe believer. Kuli anthu amapitako kutchalichi, mawu a Mulungu alibe. Amapitako kutchalichi, Yesu sadamulandire. Amapitako kutchalichi kangofuna ubale, ndikadzafa dzandiimbire. Kuteko alipo amavala duku, adapasa maudindo, dzauzimudzi dza ubale wawo ndi Yesu palibe. Amangofuna ubale. Maliro a Chikhristu amalemekezeka, nanenso adzandiimbire nyimbo. Dzoti Yesu ndani sandziwa, Chikhristu amakhala bwanji sadziwa, tingayende bwanji ndi Yesu sadziwa. Ndi munjira. Ena kutsata zina zochitika kutchalichi, ndi munjira. Matchalichi ena amagawa majuzi ndi zinazi, makamaka mmapentemu ndi munjira. Anthu amangopitako, sadziwa kuti Yesu amafunanji, kuti anthu amapereka miyoyo yawo kwa Ambuye. Sadziwa, amangoimba nawo, akhoza kumavina nawo, koma Yesu sandziwa, sadalumikizane naye, moyo yawo sadayipereke. Munjira jerekeza amango alanda mawu, amango alanda mawu and sachita china chilichonse. Ndi munjira. And anthu amenewanso alipo ambiri, anthu amenewa alipo ambiri. Mawu Mulungu alibe, koma ali ndi dzimapolotoko za tchalichi. Mawu Mulungu alibe, sasunga mawu. Mawuwo amakhala kuti devil alanda, koma chimene amasala nacho dzimapolotoko zawo. Kaya amavala zoyera, amavala ndi zoyerazo, koma alibe mawu, alibe Yesu. Kaya amasunga ndefu, amasunga ndi ndefuzo, koma alibe Yesu. Kaya amakhala ndodo, amayenda ndi ndodo kwina kulikonse, koma alibe Yesu. Kaya amavala jekete nkanekitayo black and white, amapanga zimenezo, koma mawu alibe, mawu ndi munjira. Amangokopeka mmavalidwewo, kaduku koyera, kamayala ka white, kasketi ka black, kanka blue kasketiko, kakasketiko nka green. Zimenezo amazigwiritsa kwambiri, koma sagwira mawu. Munjira kureko zonse zophunzitsidwazo zimakhala kuti dzatani, adzitenga Satana, adzitengamo. Alibe mawu, alibe mawu, ndipo ubale ndi Mulungu alibe, alibe. Amachita mmene amachitira chikunja, ndipo sasiyana. Chimene chasiyana iye ndi achikunja kuti iyeyo sabata ikakwana amapita nawo mtchalichi, koma ngakhale amapita nawo mtchalichi, koma mawu alibe. Mundimva, mwana Mulungu? Chimene kusiyana ndi dzimfitidzi nzoti ena amangolodza, sapitako kutchalichiwo, koma iyeyi akarambaramba, ikakwana la Mulungu, ikakwana la sabata, amakasonkhananso ndi anthu kutchalichi, ngakhale ali mfiti. Chimene asunga iye nsabata, chimene asunga iye ndi tsiku lopemphera Sandayo, koma mawu sangathe kuasunga. Ndi munjira. Believer, anthu awanga mbiri awa amayimba kwaya koma alibe mawu. Anthu awanga mbiri awa amayikidwa pa udindo koma alibe mawu. Anthu awanga mbiri awa amachita ndipo safinta kavigololo chana amapanga nawo, komanso kwayala amayimba nawo. Munjira, munjira. Lero gulu namba 2 la anthu amene amapita ku chalichi, gulu namba 2 la anthu amene amatchedwa kuti ndi Akhristu koma asali Akhristu, gulu namba 2 ndi apa kunena kuti ali ngati nthaka yowuma, nthaka ya miyala. Bhuku la Mariko akuti ali ngati nthaka koma pa thanthwe pamaoneka kadothi kochepa chabe, kadothi kochepa kachabe. Akuti mawuwo amafesedwa, dzimamera pa nthaka imene ili mix ndi miyala, pa nthaka imene ili ndi thanthwe-thanthwe. Baibulo anena kuti mbewuyo imamera, mawuwo ndithu kumera dzimamera, komano sidzimakula chifukwa chakuti palibepo chonde. Mbewuyo myuzu sinalowe pansi, ma root ake. And zotsatira, dzuwa ikamaomba, mbewu ija imapezeka kuti yombafora. Chiupangisa kufora, ma root a mbewu iyi, mbewu imeneyi sanalowe pansi, aukumana ndi mwala. Chifukwa pali mwala pansi, panso palibe manyowa, palibe zakudya za mbewuyi. Zotsatira zake kufota, iwuma. And zimene zikupangisa kuma misisi maluriwa pansi pa chakudya palibe, chifukwa manyowa, zakudya za mbewu ndi mawa, chifukwa chakuti doti believer, tamvera, doti lake njochepa pansi, akumana ndi chimwala. Chimwala, sidzimakula, sidzimakula. Amamvadi mawu, amamera mawuwo, amamvadi mawu, mawu amamvadi, amachita ngati afuna ayambe kagriniko, kamaoneka kuti pamera mbewu apa, koma kuti ayambe kuyenda muchimenecho, chifukwa chakuti pansi papali dzimiyala, kufora, dzimayamba fora ndionongeka. Believer, mtundu huu wa anthu alipo ambiri machalichi, alipo ambiri nthaka ya miyala, alipo ambiri, alipo ambiri. Liwu la Mulungu amamva, akhoza nena go deeper nkumanena kuti ndiyamba kuyenda muchimenechi. Amayambadi kuyenda panopa, ndiyamba kuchita. Ndikunena ndi wina wake atalandira message kuti akusweka dzipemphera mkati mwa usiku, adayamba. Zidangochitika kawiri kokha, ena zidangochitika katatu kokha, kudzuka pakati pa usiku ba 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 1 hour tsiku linali kapena wiki inayo, ba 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 wiki inayo, wiki namba 4, sidzikupitilira, sidzikupitilira. Dzakumana ndi chimwala, kadothi kajakatha, dzakumana ndi chimwala. Mapemphero a usiku aja sakuchitikaso, dzakumana ndi chimwala, sidzikulowa myuzubwa. Pansi pali chithanthwe, mbewu isiku siku siku sikulowa pansi, maluti sakufika pansi kuti moyo wa pemphero ukhazikike. Why? Pali chithanthwe china chache pansipa chiupangisa kuti misisi malutiwa asazike. Ndikunena ndi angati? Baibulo ikunena kuti chifukwa cha mazunzo, chifukwa cha masauso, kagulu kamene kaka kopemphera kamene ni nthaka ya miyalayi, kakangokumana ndi mayesero, kakangokumana ndi mavuto, sidzimachedwa kugwa. Amangofuna kupemphera koma samakumane ndi mayesero, amangofuna kupemphera asakumane ndi mavuto. Baibulo linena kuti chifukwa cha mazunzo, chifukwa cha mavuto amoyo uno, chifukwa cha mazunzo amene amatsata chifukwa cha kulandira Yesu, chifukwa cha chimenecho amakumana ndi nkhondo. Now nkhondoyo samakhoza kulimba, sachedwa kugwa. Chimene chapangisa kugwa, nthaka iyi mtundu wake mbewuyo simakula, nthaka iyi mtundu wake palibe chimene chimayenda, nthaka iyi mtundu wake mawu sabala zipaso, nthaka iyi mtundu wake. And mtundu umene wama believer, mtundu umene umangofuna kuyenda moyera, amangofuna kuyenda moyera, kavuto kang'onong'ono, kavuto kang'onong'ono, kungodwala mwana, mwana kungodwala, mwana ari kudwala, thupi latentha kwambiri, kutaya mtima pompo mene mwana mene yalili basi, andifera mene, e andifera mene. Pitani naye ni akampempherere mtumiki. Mwasala naye kudya kale mwana, mwana ndi wanu uyuyu, thupi latentha, mwina dzulo sanadye, ka thupi lafoka. Mwatenga gawo lanji la mapemphero pa mwanayo? Ndekuti mumtima mwache amene andi apongozi basi, apongozi ni madana nawo, apongozi afuna ndiphere mwana, apongozi pomwepo pomwepo. Kodi kulibe sing'anga kuno? Kodi kulibe sing'anga kuno? Sachedwa uyo apita kwa sing'anga, apeza sing'anga chinyanja. Ndipatsenikoni mankhwala. Mwana wang'ono, nkhapeni mphini, mangeni mchuno mudzi mikuzi, mangeni nkhosi mwachemu zitumwa, mpaka na mwana magazi chuchuchuchu bwanja kuti thupi linatentha. Mudziwa, ndi mtundu wa anthu opemphera amene ali ngati nthaka ya miyala, sidzimamera miuzu pa Ambuye Yesu. Sakhulupirira kuti amachirisa, sadalira Ambuye Yesu kuti amachirisa. Chifukwa cha mavuto ndi mazunzo sachedwa kuchoka pamaso pa Mulungu, sachedwa, sachedwa. Mundimva, mana Mulungu? Awawa, awawa alipo ambiri mipingomu, tili nawo ambiri magurupumu, anthu amene miuzu yawo silowa pansi, anthu amene ali ngati nthaka ya miyala pa thanthwe, anthu amene safuna kumana ndi vuto, anthu amene amagonjetsedwa ndi vuto, anthu amene sapirira, sapirira. Vuto la banja, kungomva zoti amuna anu zikuoneka ngati kuntchito kwali mkachibwenzi, malo moti apemphere. Nkhondo zina zinza kuuzimu, sizofunika kunena kwanu. Ndimafanira nkhani ndinu azimayi, zinthu zina voice yanu simungasinthe kanthu, olo kunyoza kwanu, olo kukalipa kwanu. Ena kuti andimva, ndimpasa chibalo pano, andimva. Ena mpaka nakuloka nyumba, kuloka makomo onse ndi mawindo omwe. Pano pasadafike 7 koloko ali kwa chibwenzi chake, ali kwa dona ake. Andimva, lokani, lokani, lokani. Mamuna nkumabwera, odi anasuzi, odi ubwera kuti, ubwera kuti konko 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 Mtundu wa anthu opemphera koma okhala ngati dzimiyala. Sitimamenya tokha nkhondo. Kuteko anthu amenewa amafuna kuimenya okha nkhondo. Anthu mtundu umenewu amafuna kulimbana okha nazo zinthu, amaganiza kuti angasinthe zinthu ndi maganizo awo, amaganiza kuti mphamvu zawo kapena kulankhula kwawo china chache chikhoza kusintha. Amuna anu sangasinthe ndi word yanu. Alipo wina amene angasinthe amuna anu. Siyani kutseko kwatsegula, mulole Yesu akumane ndi amuna anu. Pindani maondo, pempherani. Mamuna nyumba mulibe, tulo sizikubwera, yambani nyimbo zolemekeza, mulemekezeni Mulungu mnyumba mwanu. Ambuye Yesu, zikomo kuti mudandilenga. Ambuye Yesu, zikomo kuti mudandipasa banja. Ambuye Yesu, zikomo kuti mudatsegula maso anga ndizindikire kuti inu ndi Jehova. Ambuye Yesu, zikomo, amene mumasintha zinthu ndinuyo. Ndili pa maondo, ndili pamaso panu. Mamuna wanga chimwala mudandipasa ndinu, koma chiwanda chamulowa, nyumba muno mulibe, amagona apa. Nthawi inoyo muno mulibe, and ziwanda dzangwira, ali kudzibwenzi, kudzigololo. Mulungu, ndikufuna kuti mulankhule inu Jehova, mulankhule ndi mtima wake amene mudalankhula ndi mtima wa Paulo ndikumsintha Paulo. Amunangawa, Ambuye, mwakomere mtima chimwala kumene aliko. Ndikupemphera chatsopano, ndikupemphera Jehova, musinthe mtima wawo, musinthe mtima wawo. Ndikupemphera Ambuye, chisokonezo konko, alumane ndi chibwenzi chawocho, asamvane ndi chibwenzi chawocho. And zimachitika zimenezi kwa anthu amene miuzu yawo njozama. Mundimva? Vuto mukakumana nayo mumalimba inu? Mukakumana ndi yesero mumalimba? Mamulungu anena kuti mtundu uwu wa anthu opemphera, mtundu uwu wa nthaka yochepa koma zochuluka ndi matanthwe ndi miyalawo, sumafuna kumana ndi mavuto, amagwapo. Malo mopemphera amasakasaka asing'anga, ndipasenikoni konda ine. Ndi amapita akamtengera buluzi ndikumuuza kuti, o, amunako akuyendayenda, ndifuna kuti ndifuna ndiakhuzumula ndi kunoko, ndi akhuzumuka. Mpaseni buluzi zilakhonde uyu, ukatenge mtima wa galu. Oh, haleluya, hale mzimayi, mzimayi akuvutika kufuna galu akufa masakumpesa. Nde galu aneba akamabwera pa nyumba papo mati, ah, ndikufuna mtima wake. Umpha bwanji galu ngwaneba? Kuyesa kummenya ndi mwala, galu aneba kulira, kuthamanga kupita kwawo, sakufayi. Galu samafa msanga. Sing'anga tafunika mtima wa galu ukopeza kuti, Kuteku kuli mtundu anthu opemphera choncho. Ena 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 kufuna banjaku mpaka nakuti kwa sing'anga, "Aye, mundipase mchena." Ena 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 basi kudzola dzimafuta dzakwe asing'anga, ati kuti aoneke okongola. Banja ati ufunsiridwe. Amuna sakundifunsira. Ena azitenga nsalu zawo kazigonesa kwa sing'anga. Amapita kuchalichi, waya kupanga zimenezi mpamiyala. Opemphera koma pamiyala. Zimamera inde, koma chifukwa cha masauso sizimakula. Tinawo ambiri amayimba kwaya, koma ali ngati nthaka ya pathanthwe, safuna kumana ni mavuto pakwaya. Akangomva kuti nzawo wina anena, pomwepo amayileka kwaya. Ndachokera, ndachokera kwaya yawo. Wachokera kwaya anda ukamati kwaya, kwaya ndi andani? Kwaya ndachokera mpingo wawo. Ndi mpingo wa ndani? Mpingo wa Mulungu unkakwani? Ndikutiko kumene kulibe mavuto? Ndikuti kumene kulibe masautso? Ukamati ndachoka chifukwa cha masautso, adakulalikira ndani kuti ukatembenuka mtima sukumana ndi nkhondo? Ndilizekhwerere pano, believer, tamvera. Ukangotembenuka mtima, ndiye kuti nkhondo zayamba, mavuto ayamba, masautso ayamba. Koma good news njonena kuti umavutika, umadusa mu nkhondo uli ndi Yesu. Werengani Baibulo yanu, palibe amene adadusa mophweka. Azimayi onse m'Baibulo madakumana nazo. Kawerengeni moyo wa Esther, adadusa bwa? Tawerengani moyo wa Sarai, adadusa bwa? Tampenyani Rabeka, adadusa bwa? Lute, Lute, Lute adadusa bwa? Zidatengera kupilira, kukhazikika pamaso pa Mulungu, wasagwedezeka chifukwa cha vuto. Lute kungokwatidwa, masiku ochepa mamuna kumwalira. Dziko kunseka kwawo ku Mowabu, mamunachi afa, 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 afa. Koma mzimayi uyuyu adakakamira Naomi, adatumikira kwa Naomi, adakhulupirira Mulungu wa Israeli. Mathero ache, chifukwa chokakamira pa Ambuye, Baibulo linena kuti adadzakwatidwa ndi Boaz, mzimayi wopsa kwambiri. Haleluya! Ndinene poyera pano, kumtumikira Ambuye ngati sikukumana ndi nkhondo, sudatembenuke. Ngati umangodusa moyera, sudachoke chipani cha devu. Kuteko anthu ochoka chipani cha devu amakumana nazo. Sindifuna kuti ndikuopseze, koma anthu amene adatembenuka mtima sadusa moyera. Nkhondo amakumana nazo, koma chifukwa amatimenyera nkhondo ndi Ambuye, ife timayiona nkhondoyo. Amadzuka anthu timapemphera nawo, ena ndi abale akumtundu, samatimvesa, timatengedwa ngati owukira, chifukwa ukatembenuka mtima miyambo yakumtundu umayikana. Sindikupanga nawonso izi chifukwa ndatembenuka mtima. Ukatembenuka mtima umathesa zibwenzi zako zakale, umausa kuti sindikupanganso phada, ndamanga sketi. Ndipo anthu aja amabwera, adani anzako akale aja akamabwera kuti ukapange zakale, umazoona kuti ndatembenuka mtima, sindikujoyina nawo magule akale pano, ndatembenuka mtima. Anzako aja amamba kukuseka nkukuleka, and umadzakhala ndi anzako atsopano amene Khristu amakupatsa. Mori ineyo ndili ndi anzanga atsopano, osati adzanani. Inunso muli ndi anzanu atsopano amene Yesu akupasani, si ajansoyi. Ena aja pano akumwabe, akuledzerabe, akuyendabe ndi dziko. Ena aja kupangabe, sadakwane nayo dziko. Ife chifukwa cha chisomo tatembenuka mtima, adatipasa anzathu ena atsopano. Believer, timakumana nazo nkhondozo, koma good news, otimenyera nkhondo ndi Yesu, ndi Yesu. Anthu amene chikhristu chawo chili ngati pamiyala, vuto ina ililonse amansiya Yesu. Kuteko, kuteko m'magulupu mutinawo kavuto kang'onong'ono, left. Kavuto anthu kuchoka, left. Kavuto kang'onong'ono, utha magulupu angati? Wopemphera koma okhala ngati pamiyala. Haleluya! Mwachoka, mwachoka konkoso, muchoka. And kanzimu akaka ka left kakugwira, umapanga ma left ma group ambiri. Kumene uli konso konko konko chokhumulisa chipezeka, udzapanganso left kufikira mpaka na ulape, utatembenuka mtima zenezene. Udzakhoza kupirira pamasauso, udzakhoza kupirira pamayesero, udzakhoza kupirira ngakhale anthu akunene, kayipise dzina lako, kakutukwane, kanene sotani. Ndi zimene timakumana naso tikutumikira Ambuye. Koma makandakanda amene sadalowe myuzu ndi aja mangothawa pa zilizonse, safuna kumana ndi nkhondo, safuna kumana ndi zowawa. Sinimadabwa ine, mtimakanda timene mawu a Mulungu sadalowe myuzu mwa iwowo. Believer, mundimva? Amayamba, amayamba, amayamba. Ndikunena ndi ena adayambako kuthandiza anthu osowa, adayambako kuthandiza ntchito ya Mulungu, adayambako kupereka zakhumi zawo, adangopereka miyezi 2, pano adadzileka. Mudzafaya sizidalowe myuzu mpathanthwe. Day imene adamvayo pomwepo, "Yes, man of God, ni machedwa, ndiyamba nawo." Kenako ayamba nawo mwezi uja, adapanga nawo mwezi, adapanga nawo pano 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 pano, fika pa thanthwe, akuona ngati ee, ndiluza ndalama imeneyi, bwanji itapita kwakuti, bwanji itapita kuti akusiwe ya. Nkhani ndi mtundu wa Chikhristu umeneyi wayo uli. Mundimva? Ndi mtundu wa Chikhristu umene iweyo uli, umayikonda kwambiri ndalama koposa kukonda Mulungu. Kuteku ndi mtundu wa miyalamiyala, mtundu wa thanthwe-thanthwe, mtundu umene umakhala wowumira, mtundu umene wowumira. Adachitapo ndangati ndikulankhana, mwachitako kawiri. Inde, mwathandizako agogo kawiri. Tamika Ambuye, tiyamika Ambuye. Mudali ndi program oti mugule cement yakutchalichi, mwagulako kawiri. Pano mwakumana ndi thanthwe, simukuonanso bwino kuti mupitirize zimenezo. Kureku sindinu, koma ndi mtundu, gulu la Chikhristu chimene inuyo muli. Mundimva? Ndi gulu la Chikhristu chimeneyo muli. Amayamba, amachita, amatenga nawo gawo, koma sizimapita patali chifukwa chakuti dzuwa iwomba dzufora, dzuwa iwomba masautso, dzuwa ikuwomba. Believer, atangoyamba, anthu adanena, afuna khale ngati ndani pompo, chifukwa cha mawu a anthu adadzileka, adadzileka. Adasera kwakwera phiri kawiri, kwera phiri kawiri. Pamene akukwera phiri kawiri pempherera banja lawo, ndi pamene chimamuna chikuonjeza kuvuta kuposa sadambe kwera phiri. Pomwepo zikuoneka ngati kupempheraku zikupangisa mamuna anga kulowera kwambiri ndikudzisiya. Mtundu wa Chikhristu, miyala miyala, sidzimalowa pansi, sidzimalowa myuzi. Ndiyangati ndikunena nanu amene chifukwa cha masauso mwansiya Khristu, chifukwa cha mazunzo mwachoka pamaso pa Mulungu, chifukwa cha nkhondo zauzimu mwasiya kumtumikira Mulungu, chifukwa choti anthu amakunenani mwasiya kumtumikira Mulungu. Believer, ndimafuna ndikuchenjeze. Bwanji utasintha mtundu umenewu? Bwanji utachoka mtundu umenewu? Bwanji ukhale paja polandira mawu mpaka nankukhala ndi chinyontho, mpaka nankumakula bwino? Koma pamiyala apapa, gulu imeneyi ndi gulu yozunza, and ndi gulu imene yachuluka kwambiri m'mipingomo. Ndimati ndikupempha usakhale na mgulu imene, and pa gulupu pano ambiri achuluka amiyala miyala, opemphera koma pa thanthwe thanthwe sizimalowa myuzu. Amayankha, "Go deeper, man of God." Amayankha, "I'm totally blessed, man of God." Amayankha, "Abusa, ndithu mukulankhula ndi mtima wanga." Amayankha, "Ameni, ameni kwambiri." Chi comment chawo chachitali, koma samasintha. Wayi? Mtundu wa nthaka kutaku ndi mtundu wa Chikhristu. Gulupu imene iwo ali ndi pamiyala pa thanthwe thanthwe, pa thanthwe thanthwe. Ati chifukwa cha mazunzo, chifukwa cha nkhondo zimene akukumana nazo, samapitiliza. Petro adamenyedwa kulalikira, Paulo ndi Sila adamangidwa, kuyikidwa ndende akutumikira, koma sadazileke. Ndi mtundunso, ndi gulunso imene ya anthu achikhristu. Kavuto kang'onong'ono mwachoka nako pa gulupu, mwasiya mpaka na udindo. Kavuto kang'onong'ono mpaka na kwa asing'anga. Kavuto kang'onong'ono kang'onong'ono kakuntchito mpaka na kukasaka nazo zitumwa kuti anthu onse akuntchito akuopeni. Kavuto kang'onong'ono mpaka na mwadzilembera ndulu ya mkango kuti aliyense adzikuopani, a general manager. Kavuto kang'onong'ono mpakana. Ndimafuna ndilize khwelere. Ndi mtundu wa anthu opemphera, ndi mtundu umene, ndi mtundu umene miyala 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 miyala, safuna vuto, azingudusa moyera. Mtundu umenewo usakaniza matanthwe matanthwe, sizimalowa pansi, sizimalowa pansi. Mavalidwe oakhala bwino, mayimbidwe amayimba bwino, koma mawu sazika mwayo, mawu sazika mwayo, sachedwa kugwa, sachedwa. Mudzampeza kutaya chibabababababa la. Akangoweruka mumpeze mande kunsika, mudabwa naye. Kodi mzimayi amene ankatsogolera worship ndi ameneyi akuntsontshonana ndi amuna achilendo? Why? Miuzu palibe, palibe, palibe. Sizimalowa pansi, sizimakhazikika. Ndi mtundu wa anthu opemphera, ndi mtundu akakhala kuchechi umamva mtima wakenso, ah, sindidzapangaso ine, ine, ine chibwenzi ndikuchithesa basi, ine, ine, ine ndikuchithesa basi. Akangoweruka amapita da, ndikuchithesa. Akabweranso kunyumba ndikunthamangisa. Pakangodusa maola sidzimalowa. Kenako message yabwera, "I love you, ndakusowa." Kenako nimyankhe bwanji? Ndimtukwane? Aya, nditsazikane naye wiki ino, wiki ino yokha nditsazikane naye. "Inenso ndakusowani, tandizungulirani." Wiki amaka nkakuchalichi, kenako misozi yakuti akupemphera, kulira, "Ambuye chonde, Ambuye chonde, ine, Ambuye chonde, ine ndisachite zimene ndachita zija." Nkhani ndi mtundu, gulu imene uli ya anthu opemphera. Uli gulu ya miyala miyala ndi ya matanthwe matanthwe, kuteko kumakhala holehole. Ukakhala mchalichi chifukwa cha anzako, nanga si mchechi mumakhala madzodzedwe osiyana? Awa ndi mphatso zakuti, awa mphatso zakuti, chifukwa pamalo paja pakuyenda Mzimu Woyera, kudzodza kumene paja umamva kutsutsika ndi machimo ako aja. Koma ukakhala kwa wekha wekha, dzilibe miuzu zija, umayitananso kuti, "Bwerani titsazikane lero." Kuteko ndi mtundu wa anthu opemphera umenewu. Funso langa, uli gulu limeneli? Mwana Mulungu, uli gulu limeneli, gulu loti sizikulowa mizu, gulu loti nditsazike wiki ino, uchimo ndimalize wiki ino, gulu loti umayamba nawo koma sumapitiriza, gulu loti udayamba nawo pereka ma tithe koma kawiri kokha, koma sukupanganso, sizikulowa mizu? Uli gulu loti mavuto sumafuna kumana nawo? Uli gulu? Believer, ndimafuna ndikuchenjeze, mpemphe Ambuye kuti akuchose gulu iyi njoyipa. Mundilondole mawa. Atate, mdzina la Yesu, zikomo chifukwa cha mawu anu. Mwatilankhula ndi muvi ziupweteka. Kwadzadza kutchalichi lero anthu amene ali mgulu iyi ya patanthwe patanthwe, miyala miyala, sidzikulowa miuzu. Dzuwa ikangomba dzufora pansi pa malutiwa, sakulowa, sakulandira zakudya chifukwa cha chimwala chimene chili pansi. Munthandize uyu kuti adzipirira m'mavuto, munthandize uyu kuti achokemo mu uchimo, munthandize uyoyo kuti zimene ayamba kuchita potumikira ku ntchito yanu apitirizebe, achoke gulu iyi ya miyala miyalayi kuti akhale believer odalirika kwambiri. Muchite kunthandiza, Mzimu Woyera. Mwa Yesu Khristu tonse tiyankhe kuti amen and amen.